Pour dezyenm morso Lasanble Nasyonal, premye sesyon in terminen en pe letan pase, parey zot in kapab vwar, in annan eleksyon nouvo Speaker Lasanble Nasyonal ki Msye Patrick Pillay e in ranplas Dokter Patrick Herminie. Bann manm pe al rezwenn la, Speaker, nouvo Speaker, Speaker Patrick Pillay pe antre pour al konmans sesyon. Annefe, sa i pou osi premye sesyon travay sa sizyenm Lasanble Nasyonal ki pou byensir prezide par nouvo Speaker, Msye Patrick Pillay. E bann manm la pou al fer eleksyon depite, nouvo depite Speaker Lasanble Nasyonal e osi dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, e sa pou ganny fer par bann manm lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. Yes. Mon envit ou. Bon, e prezan, mon ti a kontan envit nou Clerk pour organiz eleksyon pour Depite Speaker. Anliny avek Order 3, Standing Order 2009, Lasanble Nasyonal i bezwen osi elekte en Depite Speaker. Alor, mon ava envit bann propozisyon pour pos Depite Speaker Lasanble Nasyonal. Msye Onorab Georges. Mersi, Madanm Clerk. Mr Speaker, mon annan loner bomaten pour mwan propoz konman Deputy Speaker sa sizyenm Lasanble Nasyonal, mon koleg Onorab a mon drwat, Lonorab elekte pour Bel Ombre, Msye Nicholas Prea. Okenn ki segonde? Mon segonn sa propozisyon. Okenn lezot propozisyon? Mr Speaker, mon oule propoz Lonorab Waven William konman kandida pour Depite Speaker nou Lasanble Nasyonal. Okenn ki segonde? Mr Speaker, mon pou segonn sa propozisyon. Lezot propozisyon? OK. An vi ki nou annan plis ki en propozisyon pour pos Depite Speaker, prosedir konm swivan. Nou pou distribye bann ballot papers kot sak manm i ava vot pour sa kandida ki zot anvi vin Depite Speaker. So, ballot paper ki nou pou sirkile, i pou annan kandida 1. So, kandida 1, i pou premye propozisyon, Onorab Nicholas Prea. E kandida 2, i pou dezyenm propozisyon, Onorab Waven William. So, nou parliamentary reporter i ava distribye ballot paper. Mr Speaker, mon annan en point of order. Mon annan en point of clarification, Mr Speaker. Wi, Onorab Georges. Mr Speaker, mon remarke ki anba Order 4(2)(e), E for egg, nou vote by putting a cross dan sa kare. Mon pe propoze ki si lezot dimoun in vot dan en diferan fason, san ki zot in met en cross, ki sa ballot pa ganny disallowed. Mon krwar i akseptab ki nou demann lopinyon dimoun ki bann manm onorab, swa en tick oubyen en cross, i akseptab. Onorab Andre. Mr Speaker, mon krwar dan sa konteks, letan in dir en cross, en tick, parey i normalman prosedir pour en eleksyon, i devret ganny aksepte, akoz ou pe donn en tick sa dimoun. So mon krwar si en tick oubyen en cross, nou devret konsider sa, akoz menm sa prosedir with regards to a cross, vi ki en nouvo Lasanble, e sa prosedir kekfwa i nouvo pour bokou, i kapab osi annan ki pa'n pas dan sa standing order, akoz mwan mon'n vwar en cross mwan osi, e mwan mon'n fer mon devwar met en cross, me selman mon krwar nou devret konsider en tick dan sa konteks. Mersi. Eski i annan okenn obzeksyon? Eski sa i akseptab pour tou manm Lasanble? Onorab De Commarmond. Mr Speaker, mon krwar propozisyon ki'n ganny fer par Onorab Andre, mon ti ava kontan ki ou aksepte sa. Tre byen, nou aksepte. Pour kont vot, nou ava envit en reprezantan lo sak kote parti pour vin witness, silvouple. Mr Speaker, I believe, as per the standing order, i devret lo sak kote sa reprezantan ki pli aze, lo sak kote ki ale. Napa problenm avek sa. Eski sa reprezantan ki pli aze lo sak kote? Mr Speaker, se egzakteman sa ki nou, nou pe fer. OK, tre byen, mersi. Nou kontinyen. En vot pour kandida 1, Onorab Prea. Kandida 1, Onorab Prea, dezyenm vot. Kandida 1, Onorab Prea. Kandida 1, Onorab Prea. Kandida 2, Onorab William. Kandida 2, Onorab William. Kandida 1, Onorab Prea. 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 Kandida 2, Onorab William. Kandida 2, Onorab William. Kandida 1, Onorab Prea. Kandida 1, Onorab Prea. Kandida 1, Onorab Prea. Kandida 2, Onorab William. Kandida 1, Onorab Prea. Kandida 1, Onorab Prea. Kandida 1, Onorab Prea. Kandida 2, Onorab William. Kandida 2, Onorab William, eskize. Kandida 1, Onorab Prea. Kandida 2, Onorab William. Kandida 2, Onorab William. Kandida 2, Onorab William. Kandida 2, Onorab William. Kandida 1, Onorab Prea. Kandida 2, Onorab William. Kandida 2, Onorab William. E finalman, kandida 2, Onorab William. Tou vot in ganny konte. Rezilta pour pozisyon Depite Speaker pour sa sizyenm Lasanble Nasyonal, kandida 1, Onorab Nicolas Prea, in resevwar 18 vot. E kandida 2, Onorab Waven William, in ganny li 14 vot. Savedir nou anonse, nou annan plezir anonse ki Onorab Nicolas Prea in ganny elekte konman Depite Speaker Lasanble Nasyonal. So, mon ava envit ou pour vin lo podyonm pour pret serman. Anmenmtan, mon a remersi le de manm onorab. I, Nicolas Gérard Preira, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles. So help me God. Congratulations. Lasanble Nasyonal, de lapar tou manm, felisit Onorab Nicolas Prea pour son eleksyon konman Deputy Speaker. E mon ti a kontan dir ki mon look forward pour travay avek ou, parey nou pou travay avek Onorab Waven William, ki mon'n konn li konman letan mon ti en zenn minis, annefe premye MNA ki mon'n travay avek letan mon ti konmans mon karyer politik. So, felisitasyon. E prezan, nou a kontinyen avek eleksyon Leader Lopozisyon. E an akor avek lartik 84 Konstitisyon, Mon ti a kontan fer sorti ki zis bann manm Lopozisyon ki kapab pran par dan sa eleksyon pour Lider Lopozisyon. Eski i annan propozisyon, silvouple? Onorab Afif. Msye Speaker, se avek en loner ki mon ti a kontan propoz Wavel John Charles Ramkalawan konman Lider Lopozisyon pour sa sizyenm sesyon Lasanble Nasyonal. Eski i annan okenn manm ki segonde? Onorab Esparon. Mersi, Mr Speaker. Avek gran plezir, mon ti a kontan segonn sa propozisyon. Eski i annan okenn lezot propozisyon sorti kot Lopozisyon, bann Onorab dan kote Lopozisyon? Sinon, mon deklare ki Lonorab Wavel John Charles Ramkalawan i Lider Lopozisyon dan sa sizyenm Lasanble Nasyonal Repiblik Sesel. Aprezan, mon annan loner, konman Speaker, pour lir en let kot Prezidan Larepiblik in apwent en Leader of Government Business in the National Assembly. Date le 27 Septanm 2016, the Speaker, the National Assembly of Seychelles, Ile du Port, P.O. Box 734, Victoria, Mahé. Dear Sir, appointment of the Leader of Government Business in the National Assembly. In accordance with Section 3A(2) of the National Assembly Members Emoluments Amendment Act 2004, I hereby appoint Honourable Charles De Commarmond as the Leader of Government Business in the National Assembly with effect from the 27th September 2016. Yours faithfully, James A. Michel, President. Avek sa, Lonorab Charles De Commarmond i ganny apwente konman Leader Government Business dan sa sizyenm Lasanble Nasyonal Larepiblik Sesel. Mon ti a kontan felisit Lonorab De Commarmond. Aprezan, mon ti a kontan envit Msye De Commarmond e evantyelman Msye Lonorab Ramkalawan, Onorab De Commarmond, pour fer serten remark lo diskour ki Speaker ti prononse pli boner. Mersi, Msye Speaker. Msye Speaker, premyerman, les mwan felisit ou konman nou trwazyenm Speaker nou Lasanble Nasyonal dan Trwazyenm Repiblik. Normalman e istorikman, eleksyon Speaker i en one-sided affair, sirtou lefe ki Speaker i sorti touzour dan parti ki an mazorite dan Lasanble. E sa fwa si, ler mon gete, se en linyon trwa parti avek en endepandan ki'n ganny mazorite, e mon konn osi frazilite bann tel linyon dan listwar politik lemonn. E ler mon vwar alor ki set Onorab Patrick Pillay ki'n ganny propoze konman Speaker, se la ki mon donn osi mon sipor pour segonn ou lapwentman. Lefe ki mon'n konn ou, Msye Speaker, pour tre, tre lontan, e mon'n konn ou konman en dimoun, en zonm saz, entelizan, fer e toleran parmi ou bann diferan kalite ki ou annan. Alor, atraver mon segonnman pour propoz ou konman Speaker, Parti Lepep dan Lasanble Nasyonal pe garanti ou tou sipor neseser pour fer sa travay nob e travay byen dan nou Lasanble. Ler mon swiv sa induction ki nou'n fer Zedi pase, e ler mon vwar bann dokiman dan nou sak ki Lasanble Nasyonal in donn nou, donn tou bann manm, e mon vwar kalite sa bann dokiman, e ler mon vwar osi konpetans bann staff ki la avek nou dan nou Lasanble Nasyonal, mon vwar alor, Msye Speaker, ki ou'n erit en lenstitisyon tre o nivo, konpetan e tre organize. E enn parmi ou misyon, mon asire, se pour fer sir ki sa o nivo e standar sa lenstitisyon pa desann pli ba ki i ete dan sa latas. Alor, ou kapab kont lo nou ki dan Parti Lepep pour senserman travay avek ou e donn ou en koudmen pour fer ki nou lenstitisyon i reste alaoter. Apre tou, se nou lenstitisyon e se nou sa Lasanble ki devret servi nou lenerzi otan ki posib pour fer sir ki nou reste focus lo anmenn nou lenstitisyon lo en pli gran progresyon pour benefis nou pep e nou demokrasi. Mr Speaker, Sir, letan ki mon pe felisit ou dan sa nouvo rol e responsabilite, permet mwan osi dir enn de mo lo sa nouvo tablo politik ki nou pep e nou demokrasi in penn pour nou Lasanble Nasyonal. Nou pep in donn nou sa kalite Lasanble pour nou travay avek dan son lentere. Nou, dan nou sazes, annou sers meyer fason atraver dyalog pour nou fer sir, pour nou fer ki nou pep e nou pei i avanse e benefisye dan sa latas. Se en nouvo letap nou devlopman politik e nou demokrasi. Annou tir bon leson ladan e annou fer byen pour nou pep. Mr Speaker, nou parkour isi lo later i kourt, tre kourt anfen. E nou napa letan pour perdi, e nou devret nou tou pe viv sa moman isi lo later dan en fason diny, dan en fason tre byen. Annou servi nou Lasanble alor pour zisteman fer nou pep vin viv pli byen e viv pli ere. Mon war li senp, me Mr Speaker, mon tonm avek ou, mon zwenn avek ou, ler mon dir ki nou devret vir en paz lo nou pase. E si neseser, shred serten bann keksoz ki diviz nou. Annou mazin lavenir, annou kit, si ou le, en pli bon pei pour nou zanfan, nou pti zanfan e zenerasyon a venir. Se sa ki nou tou nou devret anvi e nou devret fer atraver nou Lasanble Nasyonal. Mr Speaker, nou Lasanble i bezwen en Speaker dan ou kalib pour fer sa travay nob. Mon konvenki alor ki anba ou gidans, nou ava al dan sa bon direksyon e annou met nou legoizm de kote. Annou met nou bann vindictiveness de kote. Annou met nou bann vanzans de kote. Annou pa pil lo personn, Mr Speaker, Sir. Annou travay pour lepep, avek lepep, dan lentere lepep e akote lepep. Mr Speaker, Sir, Bondye i touzour fer bann mervey. Sen est son nom. Mon remersye ou, Msye Speaker. Mersi. Mersi Onorab De Commarmond pour sa bann parol ankourazan e saz, e mon ti a kontan aprezan pas laparol avek Leader Lopozisyon, Onorab Wavel Ramkalawan. Mr Speaker, permet mwan dabor pour felisit ou pour ou lapwentman konman Speaker. Nou'n fer en parkour istorik ansanm e mon enn parmi bann dimoun ki konn ou abilite, spesyalman pandan bann dernyen, nou apel li bann dernyen mwan, kot nou'n la lo kote kanmarad pour epol kanmarad, malgre tou bann lesey pour sey diviz nou. Letan mon pe felisit ou, mon napa okenn dout ki nou Lasanble Nasyonal ozordi i annan li en Speaker ki pou met sa proper decorum. E mon konnen osi ki konman en Kretyen, ou pou met devan bann valer ki Ton Paul avek Madanm Pillay in met anndan ou. E I'm sure kot zot ete ozordi, looking down, they must be proud. Mr Speaker, mon napa okenn dout ki ou pou fer en travay formidab. Ou lekip isi kot Lasanble, zot pou la pour zot epol ou. Me mon kapab osi lo lapar nou lekip isi, nou lekip LDS, Linyon Demokratik Seselwa, mon anvi asir ou nou full sipor, nou full kolaborasyon, e alor nou kapab dir avek ou, ou kapab kont lo nou. E mwan lo mon kote mon dir avek ou, every blessing dan sa misyon nob ki ou'n pran a sa laz pour kontinyen dan sa laliny diplomatik e anmenmtan osi pour fer nou pei avans pli devan. Mr Speaker, permet mwan pour osi dir ki dan sa Lasanble Nasyonal, i annan de regroupman politik. I annan en regroupman politik ki apel Parti Lepep e i annan en lot regroupman politik ki form mazorite dan sa Lasanble ki apel LDS. Annou, o konmansman sa Lasanble, pa sey diviz larealite, pa sey penn en lot realite. Ozordi, se Linyon Demokratik Seselwa ki form lamazorite dan sa Lasanble e dan nou pei. E nou, sa bann zonm ek fanm ki asiz otour sa latab, nou'n vin travay pour nou pei Sesel. Nou ti al dan sa eleksyon avek en manifesto ki ti dir, fer li ou Lasanble. E la deswit, Mr Speaker, mon anvi dir avek ou e avek lepep Seselwa ki dan sa Lasanble Nasyonal nou pe vin travay. Nou napa letan pour nou gate avek bann lensilt personnel, avek bann latak. Nou, lo nou kote, nou anvi travay pour nou pei. Nou anvi fer nou pep konnen ki pou dir sa Lasanble i zot Lasanble. Sa Lasanble i pou sa landrwa kot nou pou adres bann size nasyonal pour fer sir ki sak zanfan ki respir son premye breath dan nou pei, oubyen nenport ki landrwa kot i viv, me ki en Seselwa, ki pou dir sa pei i bezwen vin pour li, otan ki pour nou, otan ki pour sakenn parmi nou. Alor, letan nou pe koz lo sa travay, nou, nou anvi konmans travay deswit. E bann pwen ki nou'n met dan nou manifesto, se bann pwen ki deswit nou pou konmans met devan pour nou koze. E la mon repran ou bann parol pandan ou diskour, kot ou'n koz lo linite nou pep. E la mon anvi dir avek ou, Mr Speaker, enn bann premye mosyon ki nou pou mete, se letablisman en komisyon lo laverite ek rekonsilyasyon nasyonal dan nou pei. Nou bezwen konn laverite pour nou kapab avans devan, pour nou kapab konnen kwa ki'n may nou zanbek dan lepase, afen ki nou pa fer menm fot, pour nou retrouv nou dan menm divizyon, dan menm sitiasyon difisil. Dan nou leker, Mr Speaker, ankor enn fwa, egzakteman parey ou'n dir, napa vanzans. Napa vin rod fer ditor personn, me se rode ki mannyer nou pou viv konman frer. Parey sanson defen Jimmy Mancham ti dir, annou viv konman frer. Napa plas pour nou annan okenn divizyon. Sa i pou enn bann keksoz ki nou pou fer. Dezyenmman, wi, nou bezwen fer fas avek sa fleo, sa fleo koripsyon. E akoz i enportan pour nou fer fas avek li, se parski koripsyon i anpes tou zanfan Seselwa benefisye. Koripsyon i permet ki i annan plis ki 40% nou popilasyon ki pe viv dan lapovrete. Alor, nou, nou pou vini pour nou fer travay e ankor enn fwa, nou pou fer en komisyon ki pou adres size koripsyon pour fer sir ki larises nou pei i ganny partaze avek tou nou zanfan. Letan nou pe koz larises nou pei, nou pe koz nou pei, linite, fodre pa ki sa pei dezormen i ganny divize ant ek nou e pa ek nou. Fodre pa ki dimoun, serten i kapab ganny lanplwa, i kapab bouze, tandis ki lezot i ganny kit deryer. Fodre ki Sesel i vin vreman pour tou Seselwa. Alor, pour montre nou serye, en lot komisyon ki deswit nou pou demande ganny etabli dan sa Lasanble Nasyonal, se enn ki pou ouver son laport pour ki nenport Seselwa ki santi i ganny viktimize, ki santi ki i pe ganny met lo kote, i pou kapab vin devan nou Lasanble pour li fer tande son lavwa, afen ki okenn dimoun dan nou sosyete ki pe rod kontinyen avek sa prensip ki'n egziste pandan tro bokou letan, nou ava kapab remedye sa pour ki nou pep i ava avanse. Donk, dan nou manifesto, nou pou pran tou bann size, nou pou met zot lo latab e nou pou fer sir ki sa Lasanble i vin pour lepep Seselwa. Lepep Seselwa in dir nou en keksoz tre kler, Mr Speaker. In dir avek nou, i anvi ki tou bann leaders politik, tou bann regroupman politik i travay pour son byennet. E alor, nou lo nou kote, nou pou fer sa ki lepep Seselwa in demann nou pou fer. E la, mon ava ekspekte ki pou dir i ava annan kolaborasyon serye, etrwat avek bann manm lo kote Parti Lepep. Nou anvi dir avek zot, annou apros sa travay avek en lespri ouver. Annou apros sa travay tout an gardan an kont sa ki lepep Seselwa in dir avek nou. Annou pa sey may zanbek kanmarad, me annou rod bann standar ki pli o posib. E la zisteman, akoz nou dan en sitiasyon koabitasyon, mon espere ki deswit, lo kote Legzekitiv, i ava annan letablisman en komisyon pour ki nou ava kapab zwenn regilyerman pour nou regard bann lalwa ki pei i anvi pase, parski se nou ki mazorite pour nou kapab donn nou pei bann meyer lalwa. Nou ava kapab regard plan gouvernman pour nou fer sir ki ankor enn fwa, se bann plan ki meyer pour nou pei. Alor, ozordi, nou lo nou kote, LDS, nou pe dir avek lepep Seselwa, Mr Speaker, nou pe vin travay pour Sesel e pour tou Seselwa. E dan okenn moman kot nou santi lentere lepep pa pe ganny pran o serye, nou pou koze. Nou pou koze e nou pou fer sir ki keksoz i redrese. An sa ki konsern Bidze, enn bann size ki ti leve pandan kanpanny elektoral, nou anvi ozordi ofisyelman dir avek lepep Seselwa ki nou dan LDS nou napa okenn lentansyon blok okenn Bidze. Sel keksoz ki nou anvi, se ki sa Bidze i byen ganny depouye, parey nou dir an Kreol. Nou ava regard tou bann sif pour nou retir gaspiyaz, retir bann eleman koripsyon, pour ki nou pep i ava ganny en Bidze ki meyer e ki larises sa pei i ava vreman ganny partaze. Alor nou anvi kree en nouvo Sesel, en nouvo Sesel kot tou Seselwa i ava mars latet anler, tou Seselwa i ava fyer e tou Seselwa i ava kapab dir, Bondye beni mon pei, akoz sa i mon pei, i nou pei, sa Sesel. Me an terminan, Mr Speaker, pour mwan ozordi i vreman en loner pour retourn dan sa Lasanble koman Leader Lopozisyon, e mon remersye mon bann koleg dan LDS ki'n konfye mwan sa responsabilite. Me la mon anvi zis dir ki mon parkour dan Lasanble Nasyonal in enn ki enteresan. An 1993, mon ti komans koman sel manm dan Lopozisyon dan mon parti. Me apre sa, letan mon ti retournen, mon ti retourn an 1998 avek trwa manm, ti'n ogmante. An 2006, nou ti retourn avek 11 manm. Ankor enn fwa, ti annan en progresyon. An 2011, parey zot konnen, nou ti boykot eleksyon pour nou al fer sa travay ki ozordi in abouti. E an 2016, i vreman en loner pour mwan koman Leader Lopozisyon retourn avek en lekip ki form en mazorite, 19 manm LDS. Mr Speaker, avek sa bann parol, mon anvi ankor enn fwa reasir ou nou langazman, nou travay, nou'n komanse, nou annan en long parkour pour nou fer pour sa pti bizou ki nou kontan. E mon swet ou ankor enn fwa, Mr Speaker, Sir, every blessing e tou kouraz. E parey Lerwa Salomon, demann bokou lasazes. Mersi bokou, Mr Speaker. Mersi, Lonorab Ramkalawan. Mon kontan, koman Speaker, ki mon'n tann Lonorab De Commarmond e Lonorab Ramkalawan koz lo linite, travay ansanm, travay dir dan lentere nou pep. E sa, pour mwan, i bann mo ankourazan. E parey mon dir taler pli boner, i vreman en lavenir ki mon war i tre briyan devan nou si nou kontinyen met an efe sa bann parol ki nou'n tande bomaten. A sa pwen, mon ti a kontan, koman Speaker, envit nou de levek, Levek James e Levek Denis, pour vin zwenn nou devan, pour anmenn nou dan en sesyon lapriyer ki nou'n tonm dakor i enportan e i enportan pour konmansman sa travay sizyenm Lasanble ki nou'n konmanse ozordi. Nou ti ava envit zot pour vin devan, silvouple. Tout d'abord, je voudrais vous dire que Bishop James et moi-même, nous vous remercions de nous avoir invités à prier avec vous pour l'ouverture de la sixième session de l'Assemblée nationale et de demander la bénédiction de Dieu sur vos travaux. Prions. C'est de toi, Dieu Tout-Puissant, que nous tenons notre pays. Nous t'en supplions, fais de nous un peuple conscient de ta bonté et heureux d'accomplir ta volonté. Accorde à notre pays une industrie honnête, une éducation disciplinée, des mœurs sincères et respectueuses. Protège-nous de la violence, de la discorde et de la confusion. Éloigne de nous l'orgueil, l'arrogance et toute calamité. Protège nos libertés et façonne en un seul peuple ceux qui viennent d'horizons divers. Revêts de ton esprit de justice ceux qui ont reçu l'investiture comme membres de l'Assemblée nationale. Qu'ils fassent régner la paix et la justice pour qu'en obéissant à tes lois, nous chantions ta louange parmi les nations de la terre. Dans la prospérité, remplis nos cœurs de reconnaissance et dans les temps de trouble, ne permets pas que nous désespérions de toi. Nous te le demandons en invoquant ton nom très saint. Amen. J'invite maintenant les deux leaders, leader du gouvernement, Government Business et leader de l'opposition, de prendre chacun à son tour les morceaux de la lecture qui a été choisie pour aujourd'hui. A reading from the first book of Kings, chapter 3, verses 5 to 15. Solomon prays for wisdom. That night, the Lord appeared to Solomon in a dream and asked him, "What would you like me to give you?" Solomon answered, "You always showed great love for my father David, your servant, and he was good, loyal, and honest in his relations with you. And you have continued to show him your great and constant love by giving him a son who today rules in his place. O Lord God, you have let me succeed my father as king, even though I'm very young and don't know how to rule. Here I am among the people you have chosen to be your own, a people who are so many that they cannot be counted. So give me the wisdom I need to rule your people with justice and to know the difference between good and evil. Otherwise, how would I ever be able to rule this great people of yours?" Sa ki Salomon ti demande ti fer plezir Senyer. Alor Bondye ti dir Salomon, "Akoz ou pa'n demann ni pour viv lontan, ni larises, ni lanmor ou bann lennmi, me ou'n demann lasazes pour gouvern avek lazistis, mon pou donn ou sa ki ou demande. Mon pou donn ou lasazes ek disernman pour ou swazir ant sa ki bon ek sa ki move, plis ki nenport ki avan ou e apre ou. Mon pou osi donn ou sa ki ou pa'n demande, larises ek loner pandan tou ou lavi, menm plis ki okenn lezot lerwa. Si ou fer mon lavolonte, si ou obeir mon lalwa ek mon bann komannman parey ou papa David, mon pou donn ou en long lavi." Salomon ti leve e i ti realize ki i ti pe reve. Alor i ti al Zerizalem, prezant li devan kof lalyans Senyer e ofer sakrifis konplet ek sakrifis lakominyon, e i ti donn en festen pour tou son bann serviter. This is the word of the Lord. Mon anvi maintenant envit partikilyerman bann manm onorab de Lasanble Nasyonal pour itiliz sa lapriyer ki dan nou feye, me osi tou dimoun ki la. Lapriyer ki nou atribye a Sen Franswa d'Asiz, pour vin konman en lapriyer pour zot personnelman, konman bann dimoun ki reprezant lasosyete dan Sesel. E ansanm, donk, mon anvi envit zot, konman nou konmans sa sesyon Lasanble, pour nou dir ansanm sa lapriyer. Senyer, fer nou vin lenstriman ou lape. La kot i annan laenn, ki nou met lamour. La kot i annan lofans, ki nou met pardon. La kot i annan diskord, ki nou met linyon. La kot i annan dout, ki nou met lafwa. La kot i annan dezespwar, ki nou met lesperans. La kot i annan fernwar, ki nou met lalimyer. La kot i annan latristes, ki nou met lazwa. O Senyer, ki nou pa zis rod pour ganny konsole ki konsole, pour ganny konpran ki konpran, pour resevwar lamour ki donn lamour. Akoz se ler ou donnen ki ou resevwar. Se ler ou oubliye ou menm ki ou konn ou menm pli byen. Se ler ou pardonnen ki ou resevwar pardon. Se ler ou mor ki ou resisit a lavi eternel. Amen. Let us pray. Almighty God, bless our nation and make her true to the ideas of freedom and justice and brotherhood for all who make it great. Guard us from war, from fire and wind, from compromise, fear and confusion. Be close to our President and all the members of this National Assembly. Give them vision and courage as they ponder decisions affecting peace and the future of our nation and our world. Make us more deeply aware of our heritage, realizing that not only our rights, but also our duties and responsibilities as citizens. Make Seychelles and her people know clearly your will, that they may fulfill the destiny ordained for us in the salvation of the nations and the restoring of all things in Christ. And the blessing of God Almighty be upon you all, Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Thank you, Mr. Speaker. Bon, mon ti a kontan remersye Levek Denis e Levek James ki'n la avek nou bomaten pour ed nou konmans nou travay lo en bon pa, lo en bon semen. Mersi ankor pour tou dimoun, e avek sa, nou pou adjourn ozordi e nou a repran nou travay Mardi prosen, 9 er bomaten. All rise. E se avek sa osi ki nou'n ariv alafen sa dezyenm morso Lasanble Nasyonal. Sa ti osi premye sesyon travay. travay sa sizyenm Lasanble Nasyonal, kot in annan eleksyon nouvo Depite Speaker, Msye Nicolas Preah, in ranport 18 vot dan eleksyon. E la nou vwar Speaker, Msye Patrick Pillay, ki premye pour sorti ankor dan Lasanble avek Clerk Lasanble Nasyonal. E avan sa, Msye Patrick Pillay in diriz premye sesyon Lasanble parey mon'n dir zot, kot in annan eleksyon nouvo depite, Msye Nicolas Preah, ki'n apre pret serman osi, in ranport li 18 vot dan eleksyon ki'n ganny fer. Lot kandida ki ti'n ganny propoze pour sa pos ti Msye Waven William, e li i ti ranport 14 pos. E pandan sesyon in osi annan eleksyon nouvo dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, e sa in Msye Wavel Ramkalawan. Msye Ramkalawan in deza dirizan lopozisyon dan Lasanble, i ti la dan katriyenm Lasanble Nasyonal, e byensir dan serten lezot Lasanble avan sa. Apre sa, in osi Speaker, Msye Patrick Pillay, in osi lir let ki Prezidan James Michel in anvoye, ki'n anons lapwentman Msye Charles De Commarmond konman nouvo dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, e Msye De Commarmond osi in dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal avan sa, e sa ti dan senkyenm Lasanble Nasyonal. Ebyen, sesyon in large, sesyon in large. E i annan en pe tapaz, bann manm in sorti dan Lasanble, e enn fwa ki i ti'n fini pret, bann manm in fini pret serman osi la pour nouvo depite e dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Msye Charles De Commarmond, in felisit Speaker dan son nouvo pos e in osi asir sipor Parti Lepep dan sa Lasanble Nasyonal, e in felisit Msye Speaker Patrick Pillay dan son nouvo rol, ki in dir i en rol nob. E an sa ki konsern sizyenm Lasanble Nasyonal li menm, in dir ki lakle zot sikse se pour annan diskisyon e pour zot travay ansanm. E lo kote Msye Ramkalawan, li osi in remersye, e plito felisit nouvo Speaker Lasanble Nasyonal dan son nouvo rol, Msye Patrick Pillay, e in dir ki napa dout ki Msye Pillay pou fer en bon travay. E LDS, Msye Ramkalawan in dir ki avek en mazorite, LDS pou travay dan lentere tou Seselwa. In osi dir ki parmi enn bann premye mosyon ki zot pou anmenn devan, se pou etabli trwa komisyon, en komisyon ki pou lit kont laverite, en komisyon ki pou lit kont koripsyon, e byensir enn ki pou lit kont bann viktimizasyon ki ava annan dan pei, e ki en dimoun ki santi pe ganny viktimize a kapab vin devan. E an sa ki konsern bidze, Msye Ramkalawan in dir ki LDS napa lentansyon pou blok bidze, me ki zot pou plito analiz bidze ki ganny met devan Lasanble. E Lasanble pou zwenn dan son dezyenm sesyon Mardi prosen. Se la osi ki nou pou ariv a lafen nou diskisyon. Mon pou retourn zot Hermitage.